Nabi Dzulkifli. Dzulkifli ka'dinto pottrana Nabi Ayyub. Nabi Dzulkifli ka'dinto ènyamaè Dzulkifli karna kifl, takaffala, angurusi orèng. Ngurusi sèra? Ngurusi 70 nabbhi dâri Bani Isra'il masalamet dâri pambunuhan Bani Isra'il. Maka beliau ka'dinto èkoca'aghi Dzulkifli, angurusi orèng laèn. Beliau ka'dinto ta' bu-ambu asolat malem bân apasa sèyang. Maka è ka'dinto èkoca'aghi, èkoca' Dzulkifli takaffala bi siyamin nahari wa qiyamil lail. Beliau nèka ta' toman pegghellân, mangkana èkasennengngè orèng. Dhâddhi bisa maakor orèng. Orèng ta' toman pegghellân. Sèttong sa'at dâteng Iblis, entar dâ' ka Dzulkifli, polana la kala ta' pegghellân, bân beliau nèka biyasa amotos hokom dâ' ka orèng. Beliau ka'dinto èentar bi' Iblis, bi' Iblis, "Engko' andi' masalah dâ'-iyâ, dâ'-iyâ." Iyâ laghi' pan la bâdâ bân mosona, anu, kakè potosan, engko' anu, entarè ka sèngko' kabâlâ. È dântos ta' dik dâteng. Bâktona tèdung. Beliau nèka ta' toman tèdung. Tèdungnga Dzulkifli nèka coma tèdung qailulah. Sampè' cè' lessona. Bi' Iblis nèka kèng èla-pola. Ghâlâkong dâteng polè, "Kakè dâmma bâri' mè' ta' dâteng orèng nèka?" "Engko' lo' bâri' bâdâ dâ'-iyâ, pan kolan koca' kakè laghi' dhâddhi saksè palasu ngako, pan abit bâ'na ta' dâteng ghu ta' pas anu polè." "Oh iyâ, laghi' pan anu, engko' laghi' entarè." Sèyang ta' tèdung polè. Bâkto qailulah adântos tako' dâteng. Tello arèna ètotop labângnga tèdung qailulah. Karna Iblis, Nabi Dzulkifli ka'dinto ca'èpon tèdungnga coma neng bâkto qailulah. Neng bâkto qailulah, yakni sebelum zuhur, neng tengnga arè. Nambâ' ghi' tadâ' zuhur bân samacemma.